batuk seminggu, masih batuk 2 minggu. Udah sebulan. Loh, ini batuk atau mantan yang susah move on. Batuk lama bisa jadi gejala serius. Bisa bronkitis, asma, TBC, atau infeksi paru. Apalagi kalau napas bunyi. Atau dada nyeri kayak dipeluk utang. Solusinya? Stop ngerokok, hindari debu, minum air putih, dan istirahat cukup. Kalau batuk makin jadi-jadi, langsung ke dokter. Karena batuk nggak sembuh-sembuh. Bukan nasib, tapi peringatan. Salam sehat.